everyone, this is Abhishek Mohanty and you are watching Padarth Vigyan. So students, welcome to the first lecture of the revision series. As you know that the exam is coming very soon, so that we have to do proper revision. And today I have chosen the chapter electricity for this revision class. And this is one of the most important chapter from the exam point of view. That's why I will divide this entire chapter into 3 or 4 lectures. And we'll do all the questions, the previous year question, the NCERT question, the NCERT examples, the higher order thinking question. All those questions will solve in this revision session. So today I will discuss up to the combination of resistances, and in the next class we will do the rest part. So first I will discuss about the important formulas that you will come across in this chapter. And I will not tell you all the formulas of the chapter in this class. I will discuss up to the combination of resistances. So let's get started. So students, first remember that we have 2 types of charges. One is positive charge, the other is negative charge. And the simplest negative charge is electron and the simplest positive charge is proton. Electron ra charge kete negative tar value kete na minus 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. So remember that to measure charge the unit used is coulomb. Tamane charge ro SI unit hochi coulomb. And the charge on proton is positive and its value is 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. So तमे देखि पारथबो जे इलेक्ट्रॉन रो चार्ज रो वैल्यू जहा प्रोटॉन रो चार्ज रो वैल्यू सेम, but electron is negative charge and proton is positive charge. Okay, so a chapter name होची electric current बा electricity. And electric current को calculate करिया पई formula कौन, electric current तारा symbol होची I. So electric current I is equal to charge flowing per unit time. ता माने 1 सेकंड रे केते अमाउंट रो चार्ज फ्लो होची ताको में कहिबा इलेक्ट्रिक करंट. सो जदी t टाइम रे q अमाउंट रो चार्ज फ्लो होची, q इज इन कूलम, t इज इन सेकंड. जदी t सेकंड रे q कूलम अमाउंट रो चार्ज फ्लो होची ताहले इलेक्ट्रिक करंट रो वैल्यू केते आसीबो ना चार्ज डिवाइड बाय टाइम. I is equal to q by t. So remember this formula, electric current I is equal to q by t. जदि क्वेश्चन रे चार्ज रे वैल्यू देथिबो और टाइम भी कहिथिबो, then to calculate electric current we can use this formula. Similarly, जदि क्वेश्चन रे इलेक्ट्रिक करंट रे वैल्यू देछि एंड टाइम रे वैल्यू देछि एंड चार्ज केते बाहर करिया कहिछि, then q केते हेजिबो, q हेजिबो it. I is equal to q by t. So q केते हबो, q हबो I into t. Let me write here, q is equal to I into t. And the SI unit of electric current is ampere. We measure the electric current in the units of ampere. So किछि किछि क्वेश्चन रे करंट को मिली एम्पियर किबा माइक्रो एम्पियर रे मध्य हमें एक्सप्रेस करथाउ. सो मिली एम्पियर मीनिंग कोन, 1 मिली एम्पियर MA रा मीनिंग कोन मिली एम्पियर. So 1 milliampere is equal to 10 to the power minus 3 ampere. And 1 microampere mu A, 1 microampere a symbol जो लिखा है ए symbol meaning होची micro. So 1 microampere is equal to how much, 10 to the power minus 6 ampere. So these are the smaller units of electric current. But remember that electric current ro SI unit होची ampere. So how to define 1 ampere? Now 1 ampere is equal to 1 coulomb by 1 second. आमे कहिचे जे electric current I is equal to charge by time. So in place of this charge q I have written 1 coulomb. जदि q रो वैल्यू 1 coulomb हुए और t रो वैल्यू 1 सेकंड हुए ता माने 1 सेकंड रे 1 coulomb अमाउंट रो चार्ज फ्लो होची through a cross section of the conductor. ताले the current is said to 1 ampere. So 1 ampere is equal to 1 coulomb by 1 second. Next formula में कौन पढ़िबा, potential difference. हमें जाने चाहिए जे electric current होची due to the flow of charges, means the flow of the free electrons. And charge रो flow पाई which thing is responsible, potential difference.
पोटेंशियल डिफरेंस इज वेरी मच नेसेसरी फॉर द फ्लो ऑफ चार्ज जदि दुईटा पॉइंट भितर पोटेंशियल डिफरेंस नथिबो आमे जो वायर यूज करूचे जदि से कंडक्टर दुईटा एंड रे जदि पोटेंशियल डिफरेंस नथिबो देन चार्ज रो फ्लो इम्पॉसिबल सो पोटेंशियल डिफरेंस इज द की एलिमेंट for the flow of charge or we can say to get electric current. So potential difference ro symbol hochi V and potential difference ro formula kon work done divided by charge W by Q. Work by charge is equal to potential difference. Our potential difference को measure करिया पई SI unit kon ना volt. So remember that the SI unit of potential difference is volt. 1 volt is equal to 1 joule by 1 coulomb. In place of W, I will write 1 joule and in place of charge, I will write 1 coulomb. So 1 volt is equal to 1 joule by 1 coulomb. Is that clear? Then, I am talking about Ohm's law. So what is the statement of Ohm's law? Ohm's law states that the physical conditions remaining constant. Physical condition means length, the area of cross section, the temperature, all these things remaining constant. The potential difference across the two ends of a conductor is directly proportional to the amount of current flowing through it. Ba mu kahi paribi the potential difference V is directly proportional to the current I. ठीक अछि V is proportional to I. If V is proportional to I, then V by I will be a constant. Now say constant का मैं कहिबा resistance. The symbol is R. So V by I is a constant and its name is resistance. So R का मैं कहिबा resistance. So resistance or meaning कौन? Now when electric current flows through a wire or through a conductor, it means the free electrons they are flowing. So every conductor they oppose to the flow of the charge carriers. And that opposition is known as resistance. Our resistance को measure करिया पाई SI unit कौन ना ohm. The SI unit of resistance is ohm and 1 ohm is equal to 1 volt by 1 ampere. ठीक है? So in place of V I have written 1 volt. In place of I have written 1 ampere. So 1 volt by 1 ampere केते हबो? This is equal to 1 ohm. And then we'll discuss about on which factors the resistance of a conductor depend. गोटे कंडक्टर रो रेजिस्टेंस टा को फैक्टर पर डिपेंड करे. द फर्स्ट वन इज लेंथ पर डिपेंड करिवो. आमे जो वायर नौचे से वायर रो लेंथ जदि अधिक आसीबो देन इट विल हैव मोर रेजिस्टेंस. सो R is directly proportional to length and R is inversely proportional to the area of cross section. जदि area of cross section टा अधिक हला then the resistance will be reduced. So R is directly proportional to length. ता माने length बढ़िले resistance बढ़िबो. R is inversely proportional to the area of cross section. ता माने जदि area of cross section बढ़ि जिवो then resistance will decrease. ता माने जदि मो गोटे थिन वायर नेबी आ गोटे थिक वायर नेबी थिन थिक ठीक अछि थिन वायर एंड थिक वायर देन थिक वायर रो रेजिस्टेंस कम आसीबो as compared to the thin wire and the resistance also depends on the nature of material. जदि मो different material नेबी copper, aluminum, iron, silver different material जदि मो वायर नेबी then the resistance will also be different. So resistance रो formula कोन आसला एठी ना गोटे formula होची voltage by current. The second formula is rho L by A. Rho माने कोन rho होची resistivity बा आमे कहि परिबा specific resistance of the material. आमे जो material यूज करूचे सपोज आमे कॉपर किछि वायर नेचे देन से कॉपर पई resistivity रो किछि वैल्यू थिबो ठीक अछि. सो rho होची resistivity बा specific resistance. R is equal to rho into L by A. What is L? L होची से wire length. L is the length of the wire and what is A? A होची area of cross section of the wire. And next the resistances can be connected in series. They can be connected in parallel. If resistances are connected in series then remember that same current passes through all the resistances.
जिते बड़े आम रेजिस्टेंसेस को आम यदि सीरीज रे लगेबा कनेक्ट करवा देन सबू रेजिस्टर रे सेम अमाउंट रो करंट फ्लो होबो आ सही केस रे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस रो फार्मूला कोन ना आरएस एस माने सीरीज सो आरएस रो मीनिंग कोन इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इन द सीरीज कॉम्बिनेशन सो आरएस रो वैल्यू केते आसीबो r1 प्लस r2 प्लस r3 प्लस डॉट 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 rn ता माने से कॉम्बिनेशन रे जेतोटी रेजिस्टेंस थिबो समस्तंकर रेजिस्टेंस को मिसै दबा ऐड कर दबा वी विल गेट the equivalent resistance of the combination. And if the resistors are connected in parallel, then remember that in parallel combination the same voltage develops across all the resistor. The same potential difference or the same voltage appears across all the resistor. In case of the parallel combination, how to find the equivalent resistance? The formula is this one: 1 by Rp is equal to 1 by R1 plus 1 by R2 plus dot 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 1 by Rn. Okay, so up to this portion combination resistances, you will get these important formulas. So right now we will solve few questions from the NCERT book, the NCERT examples, then we will go to the NCERT exercise. So just note down all these key formulas in your copy, which will be useful while solving the questions. So let me erase all these things and then we'll solve the questions from the NCERT book. So look at the first question. The question is, a current of 0.5 ampere is drawn by a filament of an electric bulb for 10 minutes. Find the amount of electric charge that flows through the circuit. So एक क्वेश्चन कौन गिवन अछि एक करंट ऑफ 0.5 एम्पियर ता माने करंट रो वैल्यू गिवन अछि आई केते आई होछि 0.5 एम्पियर सो क्वेश्चन को पढ़ला परे फर्स्ट कोन करबो राइट द डाटा गिवन इन द क्वेश्चन सो आई केते कहि छि 0.5 एम्पियर एंड यू हैव टू चेक द यूनिट आल्सो को यूनिट लिखाइ छि जदी एठी लिखाइबो मिली एम्पियर लिखाइतिबो सो यू हैव टू कन्वर्ट दैट टू एम्पियर ठीक अछि because the SI unit of current is ampere. So always remember that while you are solving the numericals, the answers should be in SI unit. ठीक अछि so question पढ़ला बेले when you are noting down the values, always look at the unit. Unit कोन देइ छि एठी लिखा छि एम्पियर SI रे अछि so there is no problem. जदि क्वेश्चन लिखा हितिबो 0.5 मिली एम्पियर then you have to first convert milli ampere to ampere. Is that clear? So I केते लिखि छि I लिखि छि 0.5 ampere and the current flows for a time of 10 minutes ठीक अछि त माने टाइम कहितला टाइम केते कहला टाइम t is equal to 10 minutes but students हमें जानछि कोन ना टाइम को मेजर करिया पई SI यूनिट होछि सेकंड मिनिट is not the SI unit of time second is the SI unit सो आम ये कौन करिबा ना मिनिट को हमें सेकेंड रे कन्वर्ट करिबा सो 10 मिनिट्स इज हाउ मच सेकेंड आम जानि छे जे 1 मिनिट इज इक्वल टू 60 सेकेंड सो 10 मिनिट्स विल बी हाउ मच 10 into 60 सेकेंड ठीक अछि 10 into 60 सेकेंड दैट इज इक्वल टू 600 सेकेंड इज दैट क्लियर सो करंट रे वैल्यू देछि 0.5 एम्पियर और टाइम केते कहि छि 600 सेकेंड सो ऑलवेज रिमेंबर टू कन्वर्ट द यूनिट टू SI जदि तमे टाइम को 10 मिनिट रखिबो आंसर बाहर करिवो द आंसर विल बी रॉन्ग इज दैट क्लियर सो ऑलवेज लुक एट द यूनिट फाइंड द अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज दैट फ्लोज थ्रू द सर्किट से सर्किट रे केते अमाउंट रो इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो हेछि वी हैव टू कैलकुलेट दैट सो आमे जानि छे जदि इलेक्ट्रिक करंट रो वैल्यू गिवन थिबो आ टाइम रो वैल्यू गिवन थिबो हाउ टू कैलकुलेट चार्ज q रो वैल्यू केते आसीबो I into t चार्ज इज इक्वल टू करंट इनटू टाइम सो करंट रो वैल्यू केते 0.5 एम्पियर ऑलवेज राइट द यूनिट न लिखले मार्क कटि जिवो सो I is equal to 0.5 एम्पियर आ टाइम केते कहि छि टाइम होछि 600 सेकेंड ओके सो जदि मो एम्पियर को सेकेंड रे मल्टीप्लाई करबी आई विल गेट कूलम बिकॉज आमे जानि छे जे चार्ज रो SI यूनिट होछि कूलम सो 0.5
इंटू 600 0.5 जहाँ 1/2 से बा तुम 5/10 लिखिपर सो 0.5 इंटू 600 यहाँ हो 300 एम्पियर इंटू सेकेंड विल बी कूलम सो ऑलवेज रिमेंबर टू राइट द यूनिट ठीक अच्छे आम वैल्यू लिखा एंड सहित आम कौन वी हैव टू ऑल्सो राइट द यूनिट सो से सर्किट रे 300 कूलम अमाउंट रो चार्ज फ्लो होइछि so with this the first question is completed and now we will go to the next question so now look at these questions total 3 question अछि and these are theoretical question first question kon देछि what does an electric circuit mean ta mane electric circuit ro meaning kon or we have to write the definition of electric circuit so what is the meaning or what is the definition of electric circuit let me write here the answer will be a continuous and closed path of electric current is called as circuit tamane गोटे कंटिन्यूअस आउ क्लोज्ड पाथ फॉर द इलेक्ट्रिक करंट इज नोन एज और इज कॉल्ड एज सर्किट देन द सेकंड क्वेश्चन इज डिफाइन द यूनिट ऑफ करंट आम जानिचे जे इलेक्ट्रिक करंट रो यूनिट कौन ना एम्पियर सो वी हैव टू डिफाइन एम्पियर सो 1 एम्पियर रो मीनिंग कौन सो द आंसर विल बी 1 एम्पियर or let me write in other way when 1 coulomb of charge when 1 coulomb C means coulomb when 1 coulomb of charge flows through the cross section of a conductor through the cross section of a conductor in 1 second the current is said to be 1 ampere the current is said to be 1 ampere okay again I am repeating when 1 coulomb of charge flows or you can write passes through the cross section of a conductor in 1 second then the current is said to be 1 ampere ता माने जदि गोटे कंडक्टर गोटे क्रॉस सेक्शन रे each second रे माने 1 second रे the 1 coulomb amount रो charge flow होतबो then the current is said to be 1 ampere so the answer to this question is this one this is the definition of 1 ampere now look at the third question calculate the number of electrons constituting 1 coulomb of charge ता माने केतेटा इलेक्ट्रॉन मिसिले आमे 1 कूलम अमाउंट रो चार्ज पाइबा सो आमे जानिचे गोटे इलेक्ट्रॉन रो चार्ज केते आमे देखिबा स्मॉल ई रो मीनिंग कोन स्मॉल ई होची द वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रॉनिक चार्ज ठीक अछि सो आई विल नॉट राइट द साइन वी नो दैट इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिव चार्ज बट टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स वी डोंट नीड द साइन सो इलेक्ट्रॉनिक चार्ज रो तार वैल्यू तार मैग्नीट्यूड केते 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. एठी मु नेगेटिव लिखु नाही because to calculate the number of electrons I don't need the negative sign. So गोटे इलेक्ट्रॉन रो चार्ज केते this much. This is the magnitude. ताले केतेटा इलेक्ट्रॉन कंबाइन हेले आमे 1 coulomb रो चार्ज पाइबा. सपोज मु पचारिबी गोटे पेन रो प्राइस पा गोटे पेन रो कॉस्ट होची 5 rupees. Then केतेरा पेन हेले वी हैव टू पे 50 rupees ता माने 50 rupees रे आमे केतेरा पेन पाई परिबा तो आमे कोन करूचे 50/5 करूचे टोटल कॉस्ट डिवाइडेड बाय कॉस्ट फॉर ईच पेन तो सेमिति टोटल चार्ज केते कहिची 1 coulomb सो q आको में स्मॉल q लिखि परिबा सो स्मॉल q बा चार्ज रो वैल्यू केते कहिची 1 coulomb आउ इलेक्ट्रॉनिक चार्ज केते दिस मच
तो केतेटा इलेक्ट्रॉन कंबाइन हेले आमे 1 कूलम चार्ज पाइबा तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जदि n हुए सो रिमेंबर दैट q is equal to n into e q कौन टोटल चार्ज is equal to n कौन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स into e कौन e होची इलेक्ट्रॉनिक चार्ज so to calculate n I have to divide q by e so q by e is the number of electrons so q रे value केते 1 coulomb divided by e होची इलेक्ट्रॉनिक चार्ज the value is 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb so coulomb cancel हो जिवो आमे कोन पाइबा 1 by 1.6 into 10 to the power minus 19 जदी ऊपर को जिवो हरी रहि जिवो 10 to the power plus 19 okay and 1 by 1.6 होची 0.625 is that clear so 1 by 1.6 is 0.625 and we have 10 to the power 19 this is equal to 6.25 into 10 to the power 18 ता माने जदि आमे एतिकी number of electrons नबा then their total charge will be 1 coulomb so just write down all these questions and answers and then we'll proceed further. So now look at the next question. The question is how much work is done in moving a charge of 2 coulomb across 2 points having a potential difference of 12 volt. ता माने आमे गोटे चार्ज को मूव करेबा द से चार्ज रा वैल्यू केते 2 coulomb ओके सो 2 coulomb चार्ज को आमे मूव करेबा across 2 points माने from one point to the other point ठीक अछि suppose this is point A and this is point B we have to move a charge रा value केते कहिछि 2 coulomb q equal to 2 coulomb and I have to move this charge from one point to the other point having a potential difference of 12 volt ता माने ए दुईटा पॉइंट भितरे A आउ B भितरे potential difference V केते अछि 12 volt so how much work is done केते अमाउंट रो वर्क हबो to move this charge 2 coulomb between or across these 2 points having a potential difference of 2 volt so students हमें जानिचे जे potential difference रो formula कौन V is equal to W by Q the work done per unit charge so जदि V given अछि और Q given अछि and we have to calculate W the formula is W is equal to V into Q ठीक अछि potential difference multiplied by the charge but again remember that I had told you while solving the numericals or while noting down the data given just look at the unit so it is charge unit coulomb achi it is in SI unit okay then potential difference ta volt रे achi again it is okay जदि चार्ज कहिथिबो मिली coulomb किबा माइक्रो coulomb कहिथिबो then you have to convert that to coulomb first but a question रे already data coulomb रे given अछि so there is no problem and potential difference मध्ये volt रे mention हेछि so in place of V मु लिखिबी 12 volt and in place of Q I will write 2 coulomb okay so 12 into 2 will be 24 volt into coulomb will be joule we are calculating work ro SI unit होछि joule so you have to write 24 joule is that clear so remember that always write the unit while solving a numerical and if the unit na likhiba then half mark will be deducted so the work done is how much it is 24 joule so now we'll proceed to the next question so students now look at the next questions we have these 3 questions the first question is name a device that helps to maintain a potential difference across a conductor आमे को डिवाइस यूज करी गोटे कंडक्टर अक्रॉस रे आमे पोटेंशियल डिफरेंस पाई थाओ सो रिमेंबर दैट द आंसर इज सेल सो द आंसर विल बी सेल इज ए डिवाइस व्हिच इज यूज्ड टू मेंटेन ए पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ए कंडक्टर आउ जदि आमे किछि सेल को कंबाइन कर दबा देन वी कैन गेट ए बैटरी सो तमे सेल लिखि पारिबो अदरवाइज यू कैन राइट बैटरी सो we use cells or we use batteries to maintain a potential difference across a conductor. Now look at the second question.
the question is what is meant by saying that the potential difference between 2 points is 1 volt. दुईटा पॉइंट भितर potential difference 1 volt रा meaning कौन? What is the meaning of the statement that the potential difference between 2 points is 1 volt? So how to write the answer? Let me write here. The potential difference between 2 points is said to be 1 volt, if 1 joule of work, J means joule, V means volt. Okay, the potential difference between 2 points is said to be 1 volt if 1 joule of work is done to move a charge of 1 coulomb, from one point to the other, point. ठीक अछि त माने जदि हमें 1 coulomb रा चार्ज को मूव करूचे from one point to the other point, and if 1 joule of work is done in that process, then the potential difference between the 2 points is said to be 1 volt. So this is the definition of 1 volt. Now look at the third question. How much energy is given to each coulomb of charge passing through a 6 volt battery? त माने potential difference given अछि, V केते कहला, V हो 6 volt, and what is the question? How much energy is given to each coulomb of charge? Each coulomb means charge रो value केते कहिछि 1 coulomb कहि दैछि. त माने 6 volt रो बैटरी 1 coulomb चार्ज को केते अमाउंट रो एनर्जी सप्लाई करिवो. एनर्जी आ वर्क बोथ आर सेम. सो वर्क रो फार्मूला कोन? जदि चार्ज गिवन अछि आ पोटेंशियल डिफरेंस गिवन अछि, देन वर्क रो फार्मूला कोन ना Q into V, चार्ज into पोटेंशियल डिफरेंस और वोल्टेज, आ वर्क जहा एनर्जी सेम. सो एनर्जी को मु कोन लिखि परिबी? E is equal to also Q into V. ठीक अछि. सो Q होची 1 coulomb and V केते? V होची 6 volt. So coulomb into volt will be joule. Energy को हमें मेजर करता हूं in terms of joule. So 1 into 6 will be 6 and coulomb into volt will be joule. So remember that 6 joule of energy is given to each coulomb of charge when it passes through a 6 volt battery. So please note down all these answers, and now we'll proceed further. So now look at the next question. This question is based on Ohm's law. The question is how much current will an electric bulb draw from a 220 volt source if the resistance of the filament is 1200 ohm. So potential difference voltage केते कहिचे? voltage होची 220 volt. So bit A पाई potential difference बा V केते कहिला 220 volt, and filament रो resistance केते कहिला 1200 ohm. So resistance R is equal to 1200 ohm, and the question is how much current will the electric bulb draw from this source. त माने I पचारिछि, potential difference V given अछि, resistance R given अछि, and we have to calculate what is the current. So I पाई formula कोन? I is equal to potential difference by voltage divided by the resistance. V by R is equal to I. And again check whether the data are in SI or some other unit. Potential difference volt रे अछि, okay fine. Resistance ohm रे अछि, fine. So put the values. V होची केते 220 volt, R केते? R होची 1200 ohm. Is that clear? So 0 0 cancel. So 22 and 120 को दिमो 2 रे cancel करिबी, then it will be 11 and this will be 60. So volt by ohm is ampere. So 11 by 60 ampere, and if you convert this fraction into decimal, it will be 0.18 ampere. Is that clear? Ta mane electric bulb
220 वोल्ट रो सोर्स रु 0.18 एम्पियर अमाउंट रो करंट ड्रॉ करिवो नाउ विल गो टू द सेकंड बिट पाई हमें से सेम फॉर्मूला यूज करिबा काहे कि क्वेश्चन भी सेम टाइप रो अछि हाउ मच करंट विल एन इलेक्ट्रिक हीटर ड्रॉ from 220 volt source if the resistance of the heater coil is 100 ohm again voltage केते कहि दिछि voltage कहि दिछि 220 volt resistance केते कहि दिछि heater coil रो 100 ohm and we have to calculate what is the current drawn so I is equal to V by R V is 220 volt R is 100 ohm so 220 by 100 will be 2.2 volt by ohm is ampere okay so हमें जो क्वेश्चन सॉल्व कले just compare the two values of current हमें कौन देखले ना both question रे potential difference same अच्छी in the first question the voltage or the potential difference is 220 volt in the second question we have the same voltage but first case रे we have a larger resistance in the second question we have a smaller resistance first question रे resistance of the filament केते अछि 1200 ohm in the second question the resistance of the coil is 100 ohm ता माने यदि potential difference बा voltage same अछि then we will get less amount of current if resistance is more देखो first bit रे resistance टा more अछि 1200 ओम अच्छी एंड आम केते अमाउंट करंट पाइले 0.18 एम्पियर अमाउंट करंट पाइले सेकंड क्वेश्चन रे कोन अछि आम सेम वोल्टेज देचे बट द रेजिस्टेंस इज 100 ओम लेस अमाउंट रो रेजिस्टेंस अछि एंड दैट्स व्हाई द करंट इज मोर आई केतेला 2.2 एम्पियर सो रिमेंबर दैट सेम वोल्टेज पाई जदी रेजिस्टेंस रे वैल्यू कम थिबो देन वी विल गेट मोर करंट और जदि रेजिस्टेंस रे वैल्यू लार्ज थिबो देन विल गेट लेस अमाउंट ऑफ करंट ता माने जदि रेजिस्टेंस अधिक होउची करंट कमी जिवो रेजिस्टेंस कम रहले करंट अधिक आसीबो सो दिस इज द कंक्लूजन दैट वी कैन ड्रॉ फ्रॉम दिस क्वेश्चन so now we'll proceed to the next question so now look at the next question the question is the potential difference between the terminals of an electric heater is 60 volt when it draws a current of 4 ampere from the source. What current will the heater draw if the potential difference is increased to 120 volt? So question is कौन देची ना we have an electric heater and that electric heater draws a current of 4 ampere when the potential difference is 60 volt. So first question रे data कौन देची ना गोटे इलेक्ट्रिक हीटर 4 एम्पियर करंट ड्रॉ करिवो फ्रॉम ए सोर्स ऑफ 60 वोल्ट ठीक अछि ता माने जत्ते बडे करंट रा वैल्यू 4 एम्पियर अछि से टाइम रे पोटेंशियल डिफरेंस रा वैल्यू केते अछि 60 वोल्ट देन व्हाट करंट विल द हीटर ड्रॉ इफ द पोटेंशियल डिफरेंस इज 120 वोल्ट ता माने जत्ते बडे पोटेंशियल डिफरेंस 60 वोल्ट अछि at that time the current in the electric heater is 4 ampere तो जदि पे potential difference को मु increase करेबी and if the potential difference will become 120 volt तेबे से केस रे केते अमाउंट रा करंट फ्लो होबो so let me write this as I1 this is V1 ठीक अछि तो from this data we can calculate the resistance of the conductor बा resistance of the electric heater आमे जो heater नेचे से heater रो resistance टा fix थिबो so first from this data we can calculate what is the resistance of the electric heater so R रो value केते आसीबो voltage by current so V1 by I1 ता माने 60 volt by 4 ampere that is equal to 15 ohm volt by ampere is ohm ता माने आमे जो इलेक्ट्रिक हीटर नेचे से इलेक्ट्रिक हीटर रेजिस्टेंस केते ना 15 ohm is that clear so now look at the second part of the question what current will the heater draw if the potential difference is increased to 120 volt जदि मो एबे से हीटर को 120 वोल्ट रो वोल्टेज सप्लाई करबी ताले केते अमाउंट रो करंट फ्लो होबो ता माने
V2 केते कहला 120 वोल्ट फर्स्ट केस रे केते तला वोल्टेज 60 वोल्ट तला एंड करंट हम केते पाइले 4 एम्पियर करंट पाइले जदि मु एबे वोल्टेज को इंक्रीज करेबी 120 वोल्ट करेबी देन केते अमाउंट रो करंट फ्लो होबो ता माने वी हैव टू कैलकुलेट I2 सो I2 हम केमिति कैलकुलेट करबा हम पाखरे वोल्टेज जणा अछि एंड फ्रॉम द डाटा वी हैव कैलकुलेटेड रेजिस्टेंस कोन फिक्स रहिबो सो I2 केते आसीबो V2 by R current equal to voltage by resistance so V2 केते 120 volt by R केते 15 ohm so 120 by 15 will be 8 and volt by ohm is ampere तमने जदि इलेक्ट्रिक हीटर अक्रॉस रे आमे 120 वोल्ट रो वोल्टेज सप्लाई करिबा देन हीटर रे 8 एम्पियर अमाउंट रो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करिवो so in this way you can solve this question and now we'll proceed to the next one so now look at the next question the question is a wire of given material having length L and area of cross section capital A has a resistance 4 ohm what would be the resistance of another wire of same material having length L by 2 and area of cross section 2A so एक क्वेश्चन रा मीनिंग कोन ना आम पाखरे गोटे वायर अच्छी इट इज मेड फ्रॉम सम मटेरियल एंड द लेंथ ऑफ द वायर इज L सो लेंथ केते कहला लेंथ होची L दिस इज द सॉल्यूशन लेंथ ऑफ द वायर इज L एंड एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इज इक्वल टू कैपिटल A एंड द रेजिस्टेंस ऑफ द वायर इज 4 ओम ठीक अछि तो जदि मु से सेम मटेरियल रो आउ गोटे वायर नेबी जहार लेंथ थिबो L by 2 ता माने फर्स्ट वायर रो लेंथ जहा अछि सेकंड वायर रो लेंथ तार हाफ हे जिवो एंड एरिया केते सेकंड वायर रो एरिया हबो 2A ता माने फर्स्ट वायर रो एरिया होछि A और सेकंड वायर रो एरिया केते हबो ना 2A एंड बोथ द वायर्स आर फ्रॉम द सेम मटेरियल then second wire resistance kete asibo how many ohms so students ame janiche the formula for resistance in terms of this L and A is R equal to rho L by A what is rho is the specific resistance or resistivity of the material the both wire pai ame same material use करूचे त माने first wire pai जहा आसीबो rho for the second wire we'll get the same rho resistivity will be same the first case रे length अछि L area अछि A so rho L by A is equal to how much 4 ohm according to the question this value of rho L by A is 4 ohm second case रे resistance suppose R dash केते हबो rho into length second wire length केते अछि L by 2 so I will write L by 2 area केते अछि area अछि 2A so let me write 2A here the first case रे length थिला L area थिला A so the formula is rho L by A माने कोन resistivity into length by area second case रे length केते अछि L by 2 अछि area केते अछि 2A अछि so resistivity length by area so एटा केते हे जिवो rho L by 4A ठीक है and since the two wires are made from the same material यदि material same अच्छी then resistivity change आसीबो नहीं so हम लिखि परिबी 1/4 into rho L by A is that clear I can take this 4 outside so 1/4 into rho L by A so rho L by A रो वैल्यू केते ना 4 ohm so एटा केते हबो 1/4 into rho L by A होची 4 ohm so answer केते आसीबो answer आसीबो 1 ohm ता माने second wire रो resistance केते आसीबो 1 ohm so in this way you can solve this question and now we'll proceed to the next one so look at the next question the question is we have a conductor whose resistance is 4 ohm and we have an electric bulb whose resistance is 20 ohm and they are connected in series to a battery whose potential difference is 6 volt and this is the ammeter
we know that ammeter is a device which is used to measure electric current, and this is the key is closed. So a question re we have a conductor having resistance 4 ohm, and we have this electric bulb. This is the symbol of electric bulb. The resistance is 20 ohm and they are connected in series. आउ बैटरी केते अछि 6 वोल्ट रा बैटरी अछि. सो आमे ए क्वेश्चन रे कोन कैलकुलेट करबा. सो विल कैलकुलेट फर्स्ट वन इज व्हाट इज द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस और टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट. इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट. Then we'll calculate what? We'll calculate the total current. The total current in the circuit. Total current in the circuit. And next we'll calculate what is the potential difference, PD. PD means potential difference across the resistor, means this one, and this bulb. Okay, so let us solve bit by bit. So आमे जानचे कौन ना जदि रेजिस्टेंस सीरीज रे कनेक्ट हेथिबे, then the total resistance is equal to the sum of the individual resistances. So here we have two resistors, 4 ohm and 20 ohm. Okay, and they are in series. So equivalent resistance kete asibo RS. RS means the series equivalent resistance. Here these two are connected in series. So RS ର value kete asibo R1 plus R2. R1 kete 4 ohm, R2 kete 20 ohm. So 4 plus 20 will be 24 ohm. Is that clear? So first bit ro answer kete asibo 24 ohm. The total resistance or the equivalent resistance of the circuit is 24 ohm. Next we'll go to the second bit. Second bit रे हमें कौन बाहर करिबा, what is the total current in the circuit. ए सर्किट रे टोटल केते अमाउंट रो करंट फ्लो हबो. हमें जानचे करंट स्टार्ट्स फ्रॉम पॉजिटिव ऑफ द बैटरी एंड इट एंड्स ऑन द नेगेटिव ऑफ द बैटरी. सो सर्किट रो टोटल करंट कैलकुलेट करिया पई फार्मूला कोन, I is equal to V by R. Okay, I equal to V by R. टोटल वोल्टेज by total resistance. अब एक क्वेश्चन रे total resistance केते 24 ohm पर RS. So let me write RS here. So I is equal to V by RS. So I is equal to केते हबो, V is 6 volt by RS is 24 ohm. So volt by ohm is ampere and 6 by 4 it हिजबो 1 by 4 ampere. 1 by 4 is same as 0.25 ampere. So तमे 1 by 4 लिखि पारो, otherwise you can write 0.25 ampere. Now we'll go to the third bit. We have to find the potential difference across the resistor and bulb. ठीक अछि. Resistor across रे ए जो 4 ohm resistor अछि, ए resistor across रे केते voltage आसीबो आउ what will be the voltage across the electric bulb. So students, remember that in series connection the same current flows through each component. तामाने आमे current केते पाइले 0.25 एम्पीयर पाइले, तामाने से सेम करंट 4 ओम रे फ्लो हबो और 20 ओम रे मध्य फ्लो हबो. सो जदी 0.25 एम्पीयर अमाउंट रे करंट 4 ओम रेजिस्टर रे फ्लो हबो, देन ए रेजिस्टर अक्रॉस रे पोटेंशियल डिफरेंस केते आसीबो V1. V1 means voltage or potential difference across this 4 ohm. V1 रो वैल्यू केते हबो I into R1. voltage is equal to current into resistance. आमे V1 बाहर करछे. V1 कोन, V1 होची the potential difference or voltage across this 4 ohm. तार फार्मूला कोन, I into R1. I केते, I होची 1/4 एम्पीयर. 1/4 एम्पीयर into R1 केते, R1 होची 4 ohm. So 4 cancel हो, एम्पीयर into ohm will be volt. So 1 volt. ता माने across this 4 ohm आमे 1 volt रो voltage पाइबा बा 1 volt रो potential difference आमे पाइबा. Now what is the potential difference across 20 ohm? Again V2 is equal to I into R2. V2 is the
voltage across the electric bulb whose resistance is 20 ohm और तार फॉर्मूला कौन ना IR2 सेम अमाउंट रे करंट फ्लो होबो 4 ohm रे और 20 ohm बिकॉज दे आर इन सीरीज सो I केते 1/4 एम्पियर into R2 केते 20 ohm this will be 5 volt so V2 will be 5 volt is that clear and now you can check that 1 volt plus 5 volt is 6 volt ता माने बैटरी रा वोल्टेज कोन होची डिस्ट्रीब्यूट हे जाउची among the resistances 1 plus 5 कले हमें 6 पाइबा so in this way you can solve this question and now we'll proceed to the next one so now look at the next question the question is we have three resistors R1 is 5 ohm R2 is 10 ohm and R3 is 30 ohm and these three resistors are connected in parallel and this is the battery whose potential difference is 12 volt so in this question we have to calculate three things the first one is we have to calculate the current through each resistor ता माने हमें बाहर करिबा जे इंडिविजुअल रेजिस्टर रे केते अमाउंट रो करंट फ्लो होची ता माने R1 रे केते अमाउंट रो करंट फ्लो होबो R2 रे केते अमाउंट रो करंट फ्लो होबो और R3 रे केते अमाउंट रो करंट फ्लो होबो देन वी हैव टू कैलकुलेट द टोटल सर्किट करंट टोटल सर्किट करंट ता माने ए सर्किट रे टोटल केते अमाउंट रो करंट फ्लो होची ता माने इंडिविजुअल रेजिस्टेंस रे करंट बाहर कला परे वी कैन ऐड देम to get the total circuit current and next हमें कौन बाहर करिबा what is the equivalent resistance or the total resistance equivalent resistance by total resistance of the circuit okay so students remember that when resistors are connected in parallel then the same voltage appears across all the resistors and that is equal to the battery voltage तो एक जो फिगर देइछि से फिगर रे हमें 12 वोल्ट रो गोटे बैटरी यूज करिचे तार मीनिंग कोन आम पास जो तीनटा रेजिस्टर अछि सबु रेजिस्टर अक्रॉस रे 12 वोल्ट रो पोटेंशियल डिफरेंस बा वोल्टेज आसीबो ता माने R1 अक्रॉस रे 12 वोल्ट आसीबो वोल्टेज R2 अक्रॉस रे 12 वोल्ट आसीबो R3 अक्रॉस रे 12 वोल्ट आसीबो सपोज R1 रे I1 अमाउंट रो करंट फ्लो होची R2 रे I2 अमाउंट रो करंट फ्लो होची और R3 रे I3 अमाउंट रो करंट फ्लो होची सो फर्स्ट बिट रे में बाहर करिबा व्हाट इज द करंट थ्रू ईच रजिस्टर ता माने I1 वैल्यू बाहर करिबा I2 रे वैल्यू बाहर करिबा और I3 रे वैल्यू बाहर करिबा सो टू फाइंड द वैल्यू ऑफ करंट वी हैव टू यूज द फार्मूला I इक्वल टू V बाय R सो I1 केते आसीबो I1 हे जिवो V बाय R1 ठीक अछि सो V केते V होची 12 वोल्ट by R1 केते 5 ohm okay 12 volt by 5 ohm so volt by ohm will be ampere and 12 by 5 will be 2.4 ता माने फर्स्ट रजिस्टर जो 5 ohm रजिस्टर अछि 5 ohm रजिस्टर रे 2.4 एम्पीयर अमाउंट रो करंट फ्लो करिवो देन I2 केते आसीबो I2 will be equal to V by R2 so V केते again 12 volt by R2 केते 10 ohm so 12 volt by 10 ohm will be 1.2 ampere then I3 केते हो V by R3 V केते 12 volt R3 केते 30 ohm so 12 by 30 will be how much it will be 2 by 5 देखो मु 6 रे कैंसिल करिबी then will be 2 by 5 ampere but have 0.4 ampere is that clear ता माने I1 I2 और I3 रे वैल्यू में कैलकुलेट कले ठीक अछि देन वी हैव टू फाइंड द टोटल करंट टोटल सर्किट करंट केते हबो I is equal to the sum of these three currents I1 plus I2 plus I3 so I केते आसीबो I1 plus I2 plus I3 so I1 हम केते पाइचे 2.4 एम्पीयर 2.4 एम्पीयर प्लस I2 केते पाइचे 1.2 एम्पीयर प्लस I3 केते पाइचे 0.4 एम्पीयर so 2.4 plus 1.2 will be 3.6 3.6 plus 0.4 will be 4 so total circuit current होची
4 ampere. Then third bit kon dechi, what is the equivalent resistance? So students, remember that if we have resistors in parallel, then to find the equivalent resistance formula kon, now 1 by rp, rp mane kon, rp hochi the parallel equivalent resistance. So 1 by rp equal to 1 by r1 plus 1 by r2 plus 1 by r3. Since एठी 3 रेजिस्टर अच्छी, सो मु अप टू r3 जा लिखली, जदि 4 थिबो राइट 1 by r4 and so on. So 1 by rp is equal to 1 by r1 कहते 5, so 1 by 5 plus 1 by r2 कहते 10 plus 1 by r3 कहते 30. So 1 by 5 plus 1 by 10 plus 1 by 30. That implies 1 by rp is equal to the LCM will be 30. So 30 by 5 will be 6. 6 into 1 will be 6 plus 30 by 10 will be 3. 3 into 1 will be 3 plus 30 by 30 is 1. 1 into 1 is 1. So 6 plus 3 is 9. 9 plus 1 is 10. 10 by 30. So maximum student कौन करती ना आंसर को लिख देवे 10 by 30, but that is the wrong answer because look at the left side. Left side में 1 by rp पाइचे, but we have to calculate what is rp. 10 by 30 is not rp. 10 by 30 is 1 by rp. So rp केते आसीबो? rp आसीबो 30 by 10. You have to take the reciprocal. Maximum student ए मिस्टेक करंती, से माने 10 by 30 हम बाहर करके आंसर लिख दियंती, but this is wrong. 1 by rp is 10 by 30, but we have to find what is rp. rp केते हो 30 by 10, that is equal to 3 ohm. ता माने ए सर्किट रो टोटल रेजिस्टेंस बा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस केते आसीबो 3 ohm आसीबो. तो सीरीज केस रे सिंपल ऐड कर देबा. In case of parallel, we have to use this formula 1 by rp equal to 1 by r1 plus 1 by r2 plus 1 by r3 and so on. So students, ajira class pai these are the questions that I wanted to discuss with you. ame ei chapter ko bahut bhal se revise kariba. In the next class I will solve more questions from this portion, and for today's class that's all. And if you have benefited from this video, then please hit the like button, and if you are new to my channel, then please subscribe to it and press the bell icon to get all the future notifications, and share this video among your friends so that everyone will be benefited. And again, thanks a lot for watching this one.